channel bahai tong ba asa khlai norong kaham kering tongo ang bo nong ni bukuk ang bo belai kheno kaham kering tongo norong ani kulung ni background nai semana nang bo jaga tabu cinema hai ono gas khai di ang bo jaga oke ang sawane ang ani baiso para phaisa ni ang phaina ni kisa sal thangka ga baga video khai mali ya ano nakar sidi hasing kisa wati ba mani abaga ha kising to kanor nasti mano ha kisi ha shiwi tong kha wati ni bagai just ini bisi to wati ba ya kisa no wakha wow khum na chamani nala bu phang kaisa khum barsak oh te butong la duita khumbu barsak bufango khumbu fango thaisu bufang thaisuk sikri kha thaisu paithangka kaisa ban thaisu kri kha joto no wati be krai joto no kalai thangbai kya kana bagan tongo bisi koto ya mane chikon mikon bagan no ganawo abo hindi no phone kana mo kai kasing mosla mang kaisa kasing mosla ko mokai gangla bo tongoro gangla blai asing mano gangla bo mohke muitu data bajani hingka muitu mo thentri cara chikon ko mo koi fol bufang mo kha lebu lebui kaisa thaijak tongo tolawo no nasi mono bolai dar tilu gyang ko kha lebu kaisa moke wakre cara wakre mokai denta kolok zat denta bazaro phalmani kolok denta kotor mo denta no dailo boisai mano songgei hingkai tai guti ro bosai mano berma bai mokai just nokana kaisa pukhri chikon tete pukhri teira nei thangka tei bisi krikha no masing mano oro thaisa muya saikha kaisa kengman tong muya haiben bising asaijak ki koro kaisa tong muya war kaisa ki koro kaisa fol bufang tongo mo fol pok to nyak ho kasa ngai pok tong ka ke mano sai manai mo fol ni bumung sai miang tong khan norong sai mang ka ke ano kisa comments ke saholla o fol tai bufang ni bumung tamong khang sai malia mamo te gana ti ang phono gane blai ro nasi binai ti o mo ka sobai bufang kisa thui tongkha busudai rakha koro sobai kainai somo hongke kol tuini iko nong nugui mano moso bufang moso thai tongkha so ani friend te taku bukuk so ani channel no like subscribe te share khanin tapok di so tini bagai asing no taisano ba ketal video ti haina hai malai finai so bye bye